Bonjour à tous et bienvenue cette semaine encore dans l'émission Clip pou zot. Clip pou zot, l'émission où tout le monde fait sa playlist chez nous sur Kanal Austral, bien entendu. Alors, cette semaine, nou néna une équipe avec nous là ce soir, et cette équipe-là va faire nous cette playlist. C'est l'équipe de Gaby Laï-Kune. Enfin, nou koné pa koman l'orchestre, en fait, i apèl, parske la di ke l'orchestre la poin de nom. Hein, et ben, toutes les personnes qui jouent ce soir ou qui a joué avec Gaby Laï-Kune ce soir, eh ben, sa fé anou zot playlist, sa rakont anou in ti pé zot istoir, sa rakont anou in ti pé sak zot i èm kom mizik, hein, zot dominans mizikal. É sa, sé dan sèt émisyon Clip pou zot. La, nou sava tout de suite, la, nou sava tout de suite, un des musiciens de Gaby Laï-Kune, hein, é nou sa konèt in ti pé kosa li èm kom mizik. Pétèt ke li èm la mizik de Gaby Laï-Kune, hein, mé nou doi dir ali konmsa ke ce soir, sé pa la mizik de Gaby Laï-Kune, hein, ce soir, li shoizi in ot mizik. Nou sava tout de suite, é apré, nou retrouv tout de suite apré. Bon, alé, lé parti. Néné, koman i lé ? Ah. Mi apèl aou Néné, moin, hein ? Ah oui, ben sé, tout le moun i koné amoin si la, le nom la. Eh, mé le vré nom, sé koman ? Té Dieudonné, té. Dieudonné, ben, mi apèl aou Néné. Ouais, té. Un guitariste. Oui. Dans l'orchestre de Gaby Laï-Kune. Oui. Mais pas seulement Gaby Laï-Kune. Oui. Hein ? Vous jouez avec qui encore actuellement ? Na Volnay, Jean-Paul, oui, Jean-Paul, hein, ke nou vien voir avèk Massalé Kabri, la. Voilà. Oui, oui. Épi in ti group maloya, Saint-Pierre laba. Hein. Ben. Ah bon, alors, ok. É ou, la mizik, ouais ? I éséy. Hein. I paré ke sa fé anou in ti programasyon la, in ti morso ke sa bien èmé fé ékout anou la. Oui, parske ma pans Laurent Roselli. Ah, Laurent ! Ben, parske sé déza in dalon, sé in kopin, sé in kamarad. Mé Laurent avèk son akordéon ou san son akordéon ? San son akordéon, ah bon, avèk son gitar, li zoué su son do toultan la. Salut Laurent, koman i lé ? É Laurent na toultan lakordéon osi, hein ? Ben, ouais. Donk Laurent Roselli, sèl, parske déza, parske moin la fé le gitar dedan. Hein ? Donk, la plézir ékout amoin osi, alor, sé sa. É bien ékout Laurent osi, voilà. Ou lé sir ke sa trouv morso la, su Internet ? Ah, i trouv sa, Laurent Roselli sèl. I trouv pa la, hein, mé i trouv in morso ke Laurent la fé isi mèm avèk nou. Voilà. Se morso i apèl Sèl la, hein. Hein, hein. Rapèl sa. Ben. Ou la zoué dedan osi. Ben, moin la zoué dedan. Hein ? Voilà. Eh, Laurent, sé in marmay ke ou pé zoué ninport kèl morso, li vien, li rant dedan. Ah, li, sé in bèf. Voilà. Sé in bèf, li. Ah, li rant dedan, li fon, sé bon, li. Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Li na la mizik dan le san. Dan le san, konm son papa. É sou la po osi. Son papa, kisa konm son papa, hein ? Ah, zamé koni son papa. Té koné pa son papa, té, Pierrot, Pierre Roselli. Pierre Roselli. Ah, té. Dakor, alor, ok, hein. Ah, hein. Lé bon, alor, ben, de tout fason, hein, li na larm de son papa, hein. Bah oui. Li na la voi de son papa osi. Moin la zoué avèk lé dé, donk, lé bon. Moin la zoué avèk lé dé. Voilà. Hein, lé bon, la. De retour en France depuis combien de temps, là ? Ah, dan 4 an bientôt. 4 an, la, ok. Combien de temps ou la fé en France ? 30 ans. 30 ans en France ? Trentaine d'années, té. I shanj aou la ? É 30 an, mé a tout moman dalon osi, Gaby, mé a tout Jean-Paul isi, ben voilà, a tout isi. Voilà. Hein. É la, ou ropran gitar é ou zoué avèk tout le moun isi. Voilà, yes, sir. Voilà, lé pa bo la vi. Ke, koman i di, té ? Ah, koman i lé, hein ? Ah, ouais, ouais, ouais. Alor. Mé bon, alé, nou sava alor avèk, hein, avèk Laurent Roselli, Sèl. Sèl. Ti morso slow. Eh, voilà. Slow, sa. Avèk son gitar. Avèk son gitar. Oubien, oui, son gitar, son gitar, hein. Non, mé violon, sété pa li. Ma tronpé, moin, la. La tronpé, moin na linprésion, la tronpé, ben. Talèr ou la di violon, ou la di lakordéon. Lakordéon. Dizon, i rim violon kan lakordéon, i rim, i rim bon osi. Ouais, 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 ouais. Lé dé parèy. Hein ? Hein ? Lé pétar, koné, ben, 2 zèr di matin, ben, lé zié i komans fèrmé. Lé zié i komans fèrmé, hein. Hein ? Zorèy i fèrm osi. Bah oui, na la boush, na bil dedan. Mé bon, alé. Bil i sort. Nou sava alor, hein. Alé, sèl. Sèl. An tou ka, néna in shoz lé sir. Aswar, nou lé pa tousèl. Nou lé pa tousèl, na tout demoun laba dèrièr, konm manzé, la. Tout lékip de Gaby Laï-Kune avèk nou aswar. Voilà, lé la. Alé, lé parti. Alé. Seul, tout seul sans toi, j'ai le cœur triste, plus rien ne va. Seul, tout seul sans toi, plus rien n'existe, je n'ai que toi. Le soir, je m'ennuie, je lis tes lettres, et dans ma tête, tu viens sourire. Mais dans notre lit, j'ai trop de place, plus rien n'efface ton souvenir. Seul, tout seul sans toi, j'ai le cœur triste, plus rien ne va. Seul, tout seul sans toi, plus rien n'existe, je n'ai que toi. Seul, tout seul sans toi, j'ai le cœur triste, plus rien ne va. Seul, tout seul sans toi, plus rien n'existe, je n'ai que toi. Oui, j'ai vu passer bien d'autres filles, douces et gentilles, et belles à rêver. Mais ne plus t'aimer, c'est impossible, c'est impossible de t'oublier. Seul, tout seul sans toi, j'ai le cœur triste, plus rien ne va. Seul, tout seul sans toi, plus rien n'existe, je n'ai que toi. Gaby, koman i lé ? Gaby Laï-Kune. Lé toujour la mèm. Lé toujour la mèm, hein. Oui, oui. Alor, tout bann la i zoué avèk ou. Bann artis la, bann mizisien la. Gitaris, basis, batèr é tousa, hein. Bann la i zoué avèk ou. Mé bann la, se soir, sa kré osi zot playlist azot mèm, hein. Oui, normal. Mé la, rienk aou solman la. Di amoin in kou, kisa ou yèm, apar Kou, biensir. Kisa ou yèm kom mizik komsa, ou ? Toujour le séga, ou koné, séga, oui, parske nou dann séga, ou konpran ? Ouais. La, mon gran dalon, lé an Frans. Ah, mi koné kisa sa di. Jean-Paul. Ouais, Jean-Paul. Ouais, Jean-Paul Volnay. Li lavé in ti problèm. Oui, ouais. Oui. Hein. Lésansièl ke tout la bien pasé. Oui, problèm de santé, ke tout la bien pasé. Hein, la bien pasé. La bien pasé. Hein. Li va rovnir bientôt. Oui, moin lé kontan pou li. Parske li mank anou aswar. Jean-Paul lé pa la. Oui, li lé pa la. Si li té aswar, li lé la, lavé plis lanbians ankor. Ah, plis lanbians. Ou konpran, Jean-Paul ? Ou koné, hein. Ou koné. Ou koné kan Jean-Paul lé la. Ay, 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 ay. Li inproviz. Nou inproviz, ouais, nou inproviz, hein. Sé bon. Kèl morso ou vé de Jean-Paul Volnay la ? Ah, mi koné, mi koné. Koi ? In ti morso, néna Mami Charlette ki dans dedan. Ah, Masalé Kabri. Masalé Kabri. Ah, Masalé Kabri. Ouais, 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 ouais. Sa son dernié klip ke li la fé avan li la parti an Frans laba, parske avèk sé ti problèm de santé, falé li soign ali in ti pé. Ouais, ouais. Sé sa, Masalé Kabri. Eh, mé on diré, sé moin la souf le morso, non ? Normalman, oui. Hein. Mé sé ou mèm, Jean-Claude. Hein. Na pa d'ot pèrsone ke la mèt anlèr pou sé Masalé Kabri. Lé bon, alor. É nou ékout sa, alor, lé bon ? Oui, Masalé Kabri ? Oui, Masalé Kabri. Lé bon, fo dir ke kan nou la tourn le klip Masalé Kabri, ou lété la osi, hein ? Oui. Hein ? Ah, ou la parti koup fèy banane. Hein ? Lé bon, nou ékout sa tout de suit, hein. Masalé Kabri, Jean-Paul Volnay. Lé bon ? Jean-Paul Volnay. Alé, lé parti, alor, hein. Ouais, pa de problèm. Lé bon. Oui. Ok, apré, nou sa rotrouv in ti pé le bann mizisien, lé bon ? Oui. Pa de problèm. Alé, bin, lé parti, Masalé Kabri. Masalé kabri, masalé kabri, masalé kabri, sa dann fèy fig nou la manzé. Masalé kabri, masalé kabri, koméla i di, dann fèy banane nou la manzé. Poi masalé, bouyon larson, dési dori, piman krazé, la trip, la tèt, ti kari èk payason. Dan rotrouvay, nana inn dé i tonm amouré. Mèrsi Bondié, dan nout ti péi kréol, i avans an fratèrnité. Masalé kabri, masalé kabri, masalé kabri, sa dan fèy fig nou la manzé. Masalé kabri, masalé kabri, koméla i di dan fèy banane nou la manzé. Kok masalé bien antouré, èk poi sitrouy, poi brinzèl, bouyon moultani, konm di touzour mésyé Marcel. Bonbon piman, bonbon lafarine, bonbon ladou, bonbon banane, anvoyé andan ziska kan lèstoma li tonm an pann. Masalé kabri, masalé kabri, masalé kabri, sa dan fèy fig nou la manzé. Masalé kabri, masalé kabri, koméla i di dan fèy banane nou la manzé. Kan ou fini boir dalou, mon kamarad, i fo fèr atansion la polis. Ronpoin zandarm i atann aou avèk la malis. Lé préférab par sékirité, lès la klé out loto, out madam. Sinon, pou déplasé, ou sa oblizé pas dan somin kann. Masalé kabri, masalé kabri, masalé kabri, sa dan fèy fig nou la manzé. Masalé kabri, masalé kabri, koméla i di dan fèy banane nou la manzé. Mèrsi Alain, Dada, Tanbi, Bouké, Maximin, Granmoun Maté. Mon granpèr té apèl Léon Ramalin, konm Tangati. Sa i sort dan Linn, zansèt la koni fé rèspèk la tradision. Kontribision malbar pou lépanouisman de lil La Rényon. Masalé kabri, masalé kabri, masalé kabri, sa dan fèy fig nou la manzé. Masalé kabri, masalé kabri, koméla i di dan fèy banane nou la manzé. Masalé kabri, masalé kabri, di dan fèy fig, dan fèy banane, di gran mové. Masalé kabri, masalé kabri, lé pli méyèr avèk la min kan ou la manzé. Koman i lé ? La, la, dousman. Ah, ou sé koman ? Moin sé Tommy, normalman, mi apèl. Tommy ? Bin, tout i apèl amoin Tikok. Ouais, ouais, ouais. Ou fé la kaz ? Hein ? Ou fé pi ? Ah non, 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 pa moin i fé. Ah ouais. Kaz kréol, ou fé koméla ? Mi plézant, mi plézant. Banna i ri dèrièr laba. Ah, banna i ri, ouais. Ouais, ouais. Ah, ou lé basis. Basis, ouais. Basis avèk Jean, avèk Jean-Paul, Jean-Paul Volnay. Jean-Paul Volnay, avèk Camille Hercule. Camille Hercule, Amical Sud, oui. Saint-Océan. Dopi konbien d'tan basis ? Dopi laz 11 an. Dopi laz 11 an, ou fé la bas ? Ouais. Mon Dié, ou koné tout bann kord la par kèr la, non ? Ouais, mi koné in ti pé. Ou lé plito du 4 oubien du 5, ou ? 5 kord. 5 kord. Mi èm bien 5 kord. Ah, dakor, dakor. É bann kord la bas, lé ékivalan out kord vokal ? Ah non, pa parèy. Pa parèy ? Pa parèy. Ou lé plito bas ke shan ? Bas, bas ke shan. Bas ke shan. Le shan, la, sa pou banna. Le shan, la, sé pou le shantèr. Jean-Paul Volnay, pou Gaby Laï-Kune, ki lé avèk nou osi se soir, é tousa, é tousa. Mé di amoin, kisa sa fé ékout anou aswar la, non ? Bin, mi néna in dalon ke mi zoué avèk, in batèr i apèl Yolin Tami. Néna in klip ke mi èm bien isi, é sé Goodbye Seggae. Koman ? Goodbye Seggae. Ah bon ? Ouais. Sé in morso La Rényon konmsa ? Sé in nouvo. Ouais, La Rényon, ouais. Goodbye ? Goodbye Seggae. Ah bon ? Hein, dakor, alor. Sé in nouvo klip, koman i apèl ? Yolin, Yolin, Yolin Tami. Yolin Tami. Ouais. Dakor, alor, ok. Mé sé in batèr koni osi, hein. Sé in batèr osi. Bin, mi zoué pa partou. Ouais, mi zoué in pé osi avèk li. Ah bon, dakor, alor, ok. É la zamé pansé ke in zour ou lot, ou fé in ti pé la shansonèt, in ti pé konmsa, non ? Non, non. Mi éséy fondonn in pé konm mi zoué la bas, konm dan lé zorkès. Mi fondonn an mèm tan ke mi zoué, mé mi fondonn solman. Mé pa an avan. An arièr-plan. Ouais, an arièr-plan. Ouais. Voilà, voilà. Ou lé an arièr-plan, hein. Ouais. É li la touzour di ke bann mizisien, li la touzour été in ti pé an arièr-plan, é ke tout mizisien, in zour ou lot, lé amené a vnir o promié plan dovan. Dir. Lé dir ? Lé dir, lé dir. Dir. Kisa i koné ? Hein ? Komédi kréol. Ouais. Si Bondié la pitié in zour. Pétèt in zour. Pétèt in zour. Ouais, ouais. Hein ? Mé kan ou lé basis la, forséman in ti pé shantèr, non ? Hein ? Kan ou lé basis, ou lé forséman in ti pé shantèr. Bon, oblizé. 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 Ouais. Oblizé, fo konèt. Eh, ésplik amoin in ti kou la, hein. Nou na le tan, hein, pa grav sa, hein. É koman ou la pasé du kat kord de la bas o sink kord de la bas ? Ouais, parske i fé bonpé de variété. Donk, ou fé bonpé de mizik intèrnasional, oblizé de sortir du kat kord, mé pran in sink kord. Ouais, ouais, ouais. Ouais, kan i fé bonpé de variété, tout lé mizik i égzis o monn, bin, oblizé. Ouais, ouais. Ouais. Dakor, alor, hein. Mé bon, alor, OK. Ouais. Bin, ékout, mèrsi bien. Ouais. Hein, mèrsi bien. Nou rogard se morso-la. OK. I apèl koman ? Rapèl amoin in ti kou. Goodbye Seggae. Voilà. De ki ? Yolin Tamy. OK, alor. Lé bon, lé parti alor, hein. OK. Lé bon ? Alé. Koté défoi, mi asiz, mi mazine koman soré la vi si lavé pa politik, man. La tèr i tourn, mé toultan nou a fé noir. Nou trouv pi lo bout tinèl, mé sa zot i konpran pa. Nou galèr, nou galèr. Tou lé zour, nou la pou rod la limièr. Dominé, la fine sort la mèr. Zot lé si nout do, é zot i vé nout po. Mi sant seggae, man, mé dan mon good vibe, moin néna mon vizion. Moin lé rastaman, mé la pa pou sa, fo pa moin pou kouyon. Lé pri ayanay, mi di Jah Jah, vèy dési mon marmay. Pou lavenir domin, fo vèy dési son somin. Pou lavenir domin, fo vèy dési son somin. Mi sant seggae, man, é dan mon good vibe, moin néna mon vizion. Moin lé rastaman, mé la pa pou sa, fo pa moin pou kouyon. Lé pri ayanay, mi di Jah Jah, vèy dési mon marmay. Pou lavenir domin, fo vèy dési son somin. Pou lavenir domin, fo vèy dési son somin. Lo tan i pas, tout zafèr i rès parèy. Sa néna i gingn an plis, ti maléré dan somin. É nou la pou divizé, ousa i lé la fratèrnité ? Nou viv rienk pou loro, nou koné pi kosa nou vo. Nou galèr, nou galèr. Tou lé zour, nou la pou rod la limièr. Dominé, la fine sort la mèr. Zot lé si nout do, é zot i vé nout po. Mi sant seggae, man, é dan mon good vibe, moin néna mon vizion. Moin lé rastaman, mé la pa pou sa, fo pa moin pou kouyon. Lé pri ayanay, mi di Jah Jah, vèy dési mon marmay. Pou lavenir domin, fo vèy dési son somin. Pou lavenir domin, fo vèy dési son somin. Sant seggae, man, é dan mon good vibe, moin néna mon vizion. Moin lé rastaman, mé la pa pou sa. Koi ? La vol mon sak. Ayanay, mi di Jah Jah, vèy dési mon marmay. Pou lavenir domin, fo vèy dési son somin. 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 Vèy dési son somin. Jah Jah vèy dési li. Vèy dési son somin. Bondié pou èd ali. Vèy dési son somin. Jah Jah vèy dési li. Vèy dési son somin. sa ti pa doktèr, la pèr doktèr ? Non, mé kan i kri tout le moun, tout le moun i vien pa, i pas, alé toujour an promié, ou. I vien apré. Ah bon, dakor. Mé ou té pa an promié, ou lé an katrièm. Mé mi di, ma pas an dernié kan mèm. Ah non, mé ou lé batèr, voilà, le batèr i pas pa an dernié. Voilà, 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 voilà. Hein, parske sé ou i donn le ritm, non ? Oui, ben oui, fo dir, voilà, fo dir. Fo dir k'ou donn le ritm, hein ? Oui, voilà, voilà, voilà. Voilà, hein, avèk lorkès de Gaby Laï-Kun, oui, voilà, Jean-Paul Volnay osi, ki lé pa la, malérèzman, hein, voilà, pou dé ti problèm de santé, mé ki sera avèk nou bientôt. Mi èspèr bien, mi èspèr bien. Bientôt, bientôt, bientôt. Dopi konbien de tan ou lé batèr ? Ah, ben, i fé, koman on va dir, sé konm ma trouv Jean-Paul, vien dirèkteman sur Paris. Ah, ou té a Paris osi ? Oui, voilà, shé li, a koté. Ah, ou osi fé parti dé jan ki lété in pé éksporté. Oblizé, oblizé, oblizé. Ah, pou linportan osi, voilà, rant apré. Parske, konm la di dan machin, alé sové. Ou rovien, ou rovien, oblizé rovien. Konbien de tan an Frans ? 20 an. 20 an an Frans ? Ouais, de 83 à 2003. Ah, ouais, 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 ouais. Ah, sé sa. Ah, sé... Ouais. É la, koman ou voi La Rényon, la, sé, ou rotournré an Frans pou abité oubien non ? Oh, i fo dir non. Non ? Ouais, i fo dir non. Ouais, ouais, fo dir non. Fo dir non. Parske sé in obligasion, ou konpran ? Ouais, ouais. La, i fo partir kan mèm apré. Ouais, ouais. La Rényon, sé koi ? Sé in ot kad de vi, sé in ot mod de vi ? Ah, bokou. Ouais. Ah, bokou, sé pi La Rényon k'on di, tout le moun i di La Rényon lontan, mé La Rényon lontan, i égzis pi. Ou konpran ? Oui, i égzis pi La Rényon lontan. La Rényon, on di La Rényon, mé sé pétèt k'on la rantré bokou, tu vois, mé apré, La Rényon i shanj in ti pé osi, kan lé jan i rant bokou, tu vois. Ouais, sé akoz déza, la shanj in pé La Rényon. Voilà. Ouais, ouais, ouais. É dan la batri, dan la mizik. Ouais. Hein, dopi trè lontan, hein. Bon, ba, la batri, pa tro lontan, la batri, fo dir, parske mi fé in pé de gitar avan, tu vois. In ti pé de gitar avan. Voilà. Sétadir kan, osi, kan Gaby i zoué La Rényon, tout lé spèktatèr i rogard toujour lé mizisien zoué, tu vois. Ouais. É kan mi ariv a Paris, laba, bon, la trouv Jean-Paul. I fé apré, bon, i shèrsh in batèr. É konm mi komans osi mon tour. Ouais. Mé i fé, non, i di, mé, le batèr, i vien, ben, la travay ansanm, pi ma akonpagn ali dan son séga dan lé bal, Paris, sur Paris. Ah bon ? Voilà. Donk, ou la fé lé bal de Paris avèk Jean-Paul Volnay, mé la plizièr, avèk Gaby Laï-Kun osi. Oh, Gaby, non. Gaby, non, Gaby, ma fé, Gaby, sé La Rényon, hein. Ma fé sa konésans kan mèm, an mèm tan osi apré. Ah ouais. Ah ouais, an mèm tan, parske konm Jean-Paul la trouv toujour Gaby, la trouv lé mizisien, ou koné, lé konmsa, la trouv ansanm. Ma fé avèk Jean-Paul, la fé Jean-Paul, la fé, ouh, mi sé pi konbien de tan, mé kan mèm, ziska mintnan, alor, fo dir osi, la. Ouais, ouais, ouais. Mé apré, na plin de mizisien pasé isi, antretan, ou koné, si ou komans, lot pran, lot pran. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Dakor, la. Voilà. É i paré k'ou la shoizi in morso, fé ékout anou, aswar la. Ben, mi diré, ou koné, La Rényon na bokou. Hein. É pi, mon stil de mizik, plito séga maloya osi, fo dir osi. Ah ouais. Dan La Rényon lokal, hein, déza sa. Ouais, ouais, ouais. Séga maloya. Sé in nouvo konsèp, sa, mintnan, hein, le séga maloya. Ah, mi èm bien, moin. Ouais. Si, si, fo dir. Apré, na tèlman de group mintnan, na tèlman. É on parl pa dé group, na tro, na pa tro, pa di pa tro, na tèlman. Mé apré, mon shantèr mèm, mi diré ke pétèt lé in pé disparu, mi kroi bien, si mi tronp pa, konm mi di pa de bétiz osi, la. Ouais. Mé sé moin, mi zoué plito dan lansien, moin, tu vois. Sé plito dan lansien, parske ma koni lansien avan, tu vois. Ah, moin, sé koman ? Hervé Ima. Hervé Ima ? Oui. Ouais. Voilà, sé sa. Ouais. É kèl morso, le tit ? Ah ben, Joséphine. Joséphine ? Oui. Oui, ou koné. Ou kroi ke mi sa rod morso la, voilà. Lé fine arivé la. Mé pa grav, konm sa, ben, mi shoizi in morso lokal. Oui, oui, voilà. Oui. Mé la, maléré, maléré. Voilà, ma trouv, oui. Ouais, voilà, ma trouv. Sé in bon, sé in bon afèr ansien, mé pétèt lé jan i ékout pa, mé konm i fé lontan, mé sé déza, té in bon shantèr déza pou moin, ouais. Ouais, ouais, ouais. Navé bokou dan le tan. É kèsk ki la fé ke sèt artis-la la mark aou konmsa ? Parske de ma zénès, parske i zoué le kaméléon, tousa, ma koni in ti pé isi dan le tan. Ouais, mé dan le tan, té mizisien kan mèm, konm di, bann gadian, kosto, sa, bann boug la. Ouais, ouais. An fèt, a koté isi, navé lé mizisien a koté, hein. Konm navé pétèt zis anmi, navé Brancard, navé tout, ou koné. Koné la kay, sa, dan le tan, mi parl, hein. Ouais, ouais. Konm la vi sa, parske ou koné. Le marmay, ou gard la mizik, ou gard zoué, hein. Voilà. Mé mintnan, na bokou isi. Mé apré, mi di, on lé pétèt sé ma zénérasion konm la koni. Ouais, ouais. Voilà, voilà. Koman i apèl ? Ou di ankor ? Joséphine, pa bezoin pléré, in afèr konmsa, mi kroi. Pa bezoin pléré, ouais, Joséphine. Joséphine. Voilà, Joséphine. É le nom de l'artiste ? É Hervé Ima. Hervé Ima, voilà. Hervé Ima. Voilà, ok. Nou ékout sa, alor ? Voilà, sé bon, sé bon, mèrsi bien. Nou artrouv in proshèn foi. É konm di, madam, mi pé pa dir, mi di big up, mi di mèrsi bien pou vot akèy, parske mi koné pa, moin, mi voi tout le moun a la télévizion, mé moin, vi koman, in bon akèy, konm di, voilà, lé trè zanti osi. Ah, mèrsi bien, alor. Voilà, sa, sé bien. Mé bon, alor. É lakèy sirtou, inportan. Ah, super, alor. Sa, sé bon. Eh ben, nou ékout sa, alor, hein ? Ok, sé bon, pa de problèm. Alé, bye, konm di, voilà. Yes. Alor mi di, toi, pos pa moin, lès amoin réfléshi pou moin di oui. Joséphine, fo pa présé, moin la pankor paré. I mank amoin bokou zafèr, koméla tout zafèr lé shèr. Joséphine, donn amoin le tan, tout shoz néna son tan. Pa bezoin pos amoin gaté, mon lèr la pankor arivé. Alor, koman i lé ? Bonsoir La Rényon. Ah, ou sé ki ? Ah, moin sé Marcelin, moin. Marcelin. Koman i lé, Marcelin ? Tan bon lé la. Eh, é ou fé la mizik, ou ? Non, moin mi ékout plito, moin mi zoué. Ou ékout plito. Ah, ou lé, sak i diré, ou suiv banna, ou, hein ? Oui, bin, mi suiv. Pa tout sa, Gaby Laï-Kun, Jean-Paul Volnay, sa, ou suiv banna ? Moin mi èm la mizik, moin mi èm la mizik, hein ? Mi ékout tout, moin. Ouais, ouais. Ou donn in koudmin ? Non, mé oui, ékout, kan le moun, bin, ou la, koman i apèl sa, Koman la di, lo non la, mi koné pi, moin. Hein. Ou suiv dèrièr, ou, suiv dèrièr, hein. Lé bon, la, OK. É di amoin in ti kou. Ah oui, la mizik la, kèl tip de mizik ou yèm, ou ? Ma pa stil, mi ékout tout, moin. Ou ékout tout ? Si lé bon, mi ékout. Si lé bon, ou ékout. Apré, mé ou lé plito lokal oubien in ti pé plito internasional ? Non, tout. Nasional, internasional, tout, tout, lo jazz, mi ékout ninport kèl. Si lé bon, mi ékout. Jazz osi, tout, alor. Bin, si lé bon, mi ékout. Ou ékout in foi, mi ékout, mé lé bon, mi ékout. Ah bon, alor, aswar, parèy, ou sa fé ékout anou in morso. Sa mèm shanson, sé d'aktualité. D'aktualité ? Non, i fé l'aktualité, La Rényon, an se moman. Aktièlman. Mé nou la pa d'aktualité shé nou, hein. Non, la pa d'aktualité, sé bon, non. Ouais, sé pa, non, sé pa d'aktualité. Lé dan l'aktualité, lé dan l'aktualité, an se moman. Bon, lé dan l'aktualité, banna i fé. Parske néna ta moun La Rényon, kan lo pasaz i sort, i mèt in shanson, parske néna ta, koman i apèl, néna ta moun i ariv isi, sa koi. I mèt in ti blackout. Blackout ? Bin, la ariv par bato. Hein ? Oui, i mèt sa parske, bin, néna ta moun i koz, koman i koz si l'aktualité, néna ta moun i ariv isi par bato, sa koi. Ouais. É néna ta moun i ariv isi la lontan, i koné, bin, zordi, mé nou tout la ariv isi in zour par bato. Bin sa, mé i vé mèt sa. I vé mèt sa. Moin, moun, anfin, i koz in ta si l'aktualité, lo moun i ariv par bato isi. Ouais. Sa, mi trouv i roflèt bien lo, ah ouais, lo kontèks. Bastèr. Bastèr. É lo morso i apèl ? Blackout. Blackout. Ah. Ou lé in adèp de Bastèr, oh. Non, pa de Bastèr, pa Blackstèr, hein. Bastèr. Non, mé ékout tout lo moun, ma shoizi, bin, ou gingn pa shoizi tout tit. Ouais. La ma shoizi in, pli ou moin. Lo kontèks la, mi di, mé, ah bin, si on... Ou lé zoué in klip la-dsi ? Normalman, oui. Normalman, oui. Ouais. Si la poin nou va alé zoué, tout lorkès lé la, nou va alé zoué in morso ansanm. Ah, bin, si banna la pa tro, bon, bin, apré, ma alé rodé, ma alé rodé, ma alé rodé, ma alé rodé. Mi kroi la, mi kroi, mé in klip, mi kroi, hein. Ouais, mé in klip, lé bon. Bastèr, alor, hein ? Oui, Blackout. Oubli pa Blackout, hein. Non, non, mé oubli pa, moin la, mi sa rodé, moin la, tout suit, la. Shanson, bin, ou. N'ariv pa bato, dan la kaz konm zanimo. Moin té kri, moin té kri. Ouais, sa, ou trouv sa ? Voilà, ou koné lo morso, alor. Non, mé i fé, non, sé sa. La, ma ta shanson, moin shoizi, mé apré, la mizik i fé, la, i parl an se moman, la, ouais, sa, lo kontèks, lé bon. Bin la, ou suiv l'aktualité. Voilà, ou suiv l'aktualité. Sa i sa pasé, hein ? Ah, bin oui. Fé in ti bonsoir, in ti koukou. Oui. Bin, i fé in ti koukou a madam Lydie, oui, a Ogathaël. Épi, bon, Clément, Ludovic é Morgane. Lé bon, alor. Mé troi zanfan. OK, alor. In ti koukou a zot. Super, hein. É ou bien pasé isi, Bassin Labou, la ? Promié foi mi vien, mé mi gard an télé, mèm la ni in kou isi, moin lé, ouais, on a moin Joyeux. Ah, la, on a Joyeux ? Non, mé mi gard toultan, mi gard, la, moin lé dan lo stan, ba, ou gard toultan laba, mé la, moin lé la. Ouais. Ba, ni sur plas, hein, lé inprésionan. Ah, de voir ou, de voir lé la, tout, mi gard sa toultan, mé la, lé... Lé bien, alor, OK. Bon, bin, nou artrouv, OK, alor, hein. Ba, té super. Bastèr. Oui. Blackout. Blackout. Sa fé noir, la. Hein ? Blackout, lo, kan ou fé blackout, non, bin, sa fé noir, oui, bin, sé lo, on dit blackout. Tout lé shanson noir. Bon, alor, OK. Alé, lé parti, alor, hein. Lé bon ? OK. Alé, ah, ou, sété koman ? Ah, moin, Marcelin. Marcelin, lé bon, Marcelin, nou artrouv. OK. Lé bon, alor, hein. Alé. Alé, à la prochaine, alor, hein. Ouais, mèrsi. Ou koné shomin mintnan, ou vien kan ou vé. Non, artrouv shomin, normalman. Nou va artrouvé. Normalman, nou va artrouv shomin. Nou va artrouv shomin pou alé. Mé apré, pou revnir osi, la, nou va artrouvé. Si, nou va artrouvé. Nou va artrouvé, hein. Blackout. Oui. Bastèr. OK. Lé parti. Oui, mi vé viv an Rényon, ni plis ni moin, an Rényon. Non, moin lasé viv an kondané. Eh, oui, mi vé viv an Rényon, ni plis ni moin, an Rényon. Alor, koman i lé ? Lé la, koman i lé, Jean-Claude ? Ah ouais, la kaz koko, ouais. La kaz koko, hein. É out non, vré non, sé koi ? Martial, mon non de sèn sé Martial, moin. Martial, ouais, Martial. É ou... É moin lé bien kontan zordi d'èt la, dan lo playlist de Clip pou zot. Clip, voilà, Clip pou zot. Ouais. É apré, dan lo playlist, an fin de kont, shoizi in morso, konm tout lo moun la, i vien pasé la, an fin de kont, voilà. Ouais, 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 ouais. Néna lontan ou shant avèk Gaby, ou ? Gaby Laï-Kune, mi pans. Sé, bin, an fin de kont, sé in, bin, in konésans avèk in kamarad amoin, bin, Gaby, la mark mon anfans par rapor, bin, moin té ti marmay, mé paran té ékout sa osi, an fin de kont, hein. Hein. É bin, apré, lé Soulman, tousa, bin, zordi, bin, mi koné pa koman moin, avèk in kamarad amoin, mé tonm avèk Gaby, konmsa, avèk, Ouais, voilà. C'est quand même un monument, hein. Ah oui, un très, ouais, ouais, ouais. Hein ? Ouais, ouais, ouais. Lé agréab kan ou shant é Gaby lé o piano a koté. Ah, lé agréab, lé agréab, lé trè sinpa, fransman, mi gingn pa èspliké. Voilà, mi gingn pa èspliké. É Martial, aou dan la mizik la, tout le moun la koni avèk in morso i apèl La Case Coco. Sé pou sa kan ou la arivé talèr, ma di La Case Coco. Ah oui, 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 oui. La Case Coco, hein. An a capella, koman i fé morso la ankor ? Domin mi mont laò, mi sava la kaz Koko. Mon sak dési mon do, a pié mi mont dan ti santié. Ti kout van dan filao, ti romans bann ti zoizo. La alèn ti morso, mélodi la natir lé o. Donn sa. Mélodi la natir lé o. Ouais. Èsplik amoin in ti kou. Ant la mélodi é la natir, kosa lé o andan la ? Ben, an fin de kont, ben, sé losmoz, mé an fin de... Losmoz, ouais, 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 ouais. Ben, i amenn aou avèk la natir, le ti siflé zoizo, avèk le ti kout van dan filao, koi, i fé ti, voilà, é tousa, i fé in, ben, i fé in morso. Kan ou ékout le van dan filao konmsa, la, la, hein, out kèr i bat for, out kèr i aksélèr. Ben, i aksélèr. Ouais. Lé oblizé, lé oblizé, parske ou lé an osmoz avèk la natir, mé an shèf dir. Voilà, voilà, voilà. É dayèr, kan ou shant sé morso la, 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 hein, ou voi tout de suit, hein, ou lé an osmoz, ouais, ou dans dési, ou shant dési, ou fèrm lé zié, ou lé dedan. Té, ben, an fin de kont, avèk lèkspérians, an fin de kont, parske moin, sé in gars timid de natir, mé sé la mizik ki la pèrmèt amoin, mi an shèf dir, de, voilà, de, par égzanp, ke pa moin, avan, té ke pa fé sa. Mé zordi, konm mi fé sa natirèlman, i sort, ouais, an fin de kont, hein. La musique est une thérapie. Thérapie, thérapie naturelle, ke par égzanp, voilà, ke, ben, kan par égzanp, si lé, voilà, ou la, voilà, le mo, i vien, i resort toultan, osmoz, voilà. Ouais, an osmoz, hein. Voilà. Voilà, voilà. É mé dé morso konm La Case Coco, lé pa rienk sa mèm, nou koné sa. Sentiment de cœur avèk le klip ki vien de sortir, na pa tro lontan, voilà, à peu près 3 mois de ça. Ouais, qui est diffusion chez nous, hein, bien entendu, hein, sur Kanal Austral, hein. Oui, Kanal Austral, i difiz, ben oui, konm La Case Coco, tousa, voilà, voilà, apré, mi di vréman, lé télé ke, par égzanp, é ben, i difiz vréman lé morso dé zartis konm moin, pèrsonèlman, ti zartis, nou, in ti pé dan fénoir. Mé pou sort dan fénoir, pou rant dan la limièr, ben, défoi, apré, néna Kanal Austral, néna Télé Kréol. Ben voilà, in ti koukou à Thierry Araye. É, ben, toultan, nou di sa, mé nou oblizé de dir, rapélé, parske sinon sa, ben, nou lé pa la non pli, nou égzis pa. Voilà, exactement. É apré, ben, mi romèrsi apré le piblik dèrièr ki gonf in ti pé, ke toultan lé la pou, voilà, é ti pa, ti pa, ti pa, ti pa, konm shomin Gran Boi, nou arivé, é ben, é ben la. Ben, le shomin Gran Boi, laba, sé avèk ziska kan, hein ? Non, mé lé long, mé, ouais, konm ti zartis, konm nou, ti pa, ti pa, nou sort de lonb. Ouais, ouais, ouais. Ben, nou fé in ti koukou à un monsieur, un grand monsieur, hein. Dernièrement, mi té laba o Zinzin. O Zinzin, sé Gilbert Founia. Ah, sé in gran mésyé, sa, hein. Laba, laba, ben, li la bèrs mon anfans, par kont, hein. Ah la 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 la. Fé in ti koukou, li koné, li koné Gilbert bokou, hein. Voilà. Ti koukou Gilbert Founia, Maya, tousa, hein. Ouais. Mé an fin de kont, ben, si nou rovien dési Gilbert Founia, tousa, ben, la mark mon anfans, hein. Parske moin, pèrsonèlman, ma koni, moin té ti marmay, ma koni ziska kan, tousa, dan kabar, moin té ti marmay, moin té kontan, moin lavé d'gou. Ouais. Ouais. Lavé, fransman, ben, i fé rapèl amoin mon anfans. Mé ma playlist, par kont, ben, sé in morso ke, néna dé morso, ben, sa i rovien amoin an tèt, konm tèl, ma, voilà, nou la shèv di réfléshi. Ben, ti morso Ti Sours, Ti Kok Vélay, nou na asé. Ah, Ti Kok Vélay, nou na asé, hein ? Ouais. Ouais, Ti Kok, Ti Kok, Ti Kok Vélay. La, nou la pa u lokazion dopi trè lontan d'avoir ali shé nou isi. Ouais. Mé bientôt, pétèt, ki sé, hein, si Bondié la pitié, hein, ke li antann anou. Pétèt ke nou nora lokazion d'avoir Ti Kok Vélay in zour ou lot shé nou isi. Sé pétèt mi gingn pa sa fé, mi shant in ti bout le morso. Fé amoin in ti kou le morso, na, ouais, in ti kou. Asiz dan la foré, la lune i briy bonpé, i fé fré. Fo réfléshi in pé si la tèr La Rényon, koman na fé. Ah, i oi na pi rèspé pou sat Bondié la fé pou nou té réyoné. I oi i pou fé tié, na mèm pi in diskision. Koman arivé? Mi di azot, mé lèv in kou nou tèt, Agard in kou nout granpapa. La tonalité lé in pé o, mé lo kèr lé toujour la. Bin ékout, nou sava tout de suit avèk Tikok Vélay, in. Lé bon ? Ok. Lé parti. É nou artrouv la proshèn foi. Big up Kanal Austral. Lé bon. Big up mon péi, big up La Rényon. Alé, lé parti alor. Asiz dan la foré, la linn i briy bonpé, i fé fré. Pou réfléshi in pé si la tèr La Rényon, koman na fé. Mi voi na pi rèspé, sak Bondié la fé pou nou té réyoné. Mi voi i profèt, na mèm pi in diskision, koman va arivé. Anon té donn la min, sak té la bézoin, nou tout lé imin. Kan lé dir pou sèrtin, nou vé pi tro fo trin, mazine pou domin. Nout zansèt la soufèr, la démavouz la vi, lèsklavaz la fini. Nout granpèr la di anou, sa La Rényon sa lé pou nou, é sov ali. Mi di azot vé lèv in kou nout tèt, agard in kou nout granpapa. Lèv in kou nout tèt, dan sièl na pi zétoil, lo tan la fine gaté, Bondié ousa ou lé. Asé èk la violans, nou viv té san pasians, na pi lasirans. Lontan té poin tousa, nou té kraz maloya, té san traka. Astèr koman nou fé, nou yèm tèlman fransé, anval tout lasistans. Asé té aspèr kri, manzé gaté, sa nou koné, nou fé pi lo ta. Mi di azot vé lèv in kou nout tèt, agard in kou nout granpapa. Lèv in kou nout tèt, dan sièl na pi zétoil, lo tan la fine gaté, Bondié ousa ou lé. Anou marmay péi, labitié plant mayi pou nout fami. Travay bonpé la tèr, pou soign nout bann zanfan, nou té pa pèr. Zordi koman nou lé, i yèm in ta produi, i yèm sak lé shimik. Avan, dan tan avan, té manz tout sak té nana, navé poin maladi. Mi di azot vé lèv in kou nout tèt, agard in kou nout granpapa. Lèv in kou nout tèt, dan sièl na pi zétoil, lo tan la fine gaté, Bondié ousa ou lé. Willy, koman i lé ? Bonsoir, ça va ? Willy, hein ? Willy, ou lé vréman le garson de papa. Oui, ouais. Hein ? Le garson de papa. Non, non, excusez-moi, mi répèt in ti kou. Le garson de monsieur de papa. Ben oui. Hein ? Non, non, parce qu'il faut pas dire monsieur, faut pas dire papa, faut dire monsieur de papa. Ouais. Le garson de Gaby Laï-Kune. Ouais, c'est ça. Ah ouais. Et ou fé de la musique avec papa depuis pas mal de temps, bien arivé aou dernièrman konmsa. Non, mais ou la gingn in kou d'kong konmsa, ou la désidé de fé in pé la mizik avèk papa. Non, c'est que avec lui, mi zoué dopi ke la revni isi. Ouais, ouais. Mé avan, mi té zoué avèk bann lorkès le kouzin, Baccarat, bann lorkès bal. Oui, lorkès bal. Sa, ou la fé bonpé d'orkès bal, alor ? Ah oui, c'était tous les samedis, vendredis, même à Radio Crochet à l'époque. Ah ouais ? Elle était top, hein. Eh, di amoin, c'est un paradoxe, mais est-ce que kan ou té fé Radio Crochet, ou té fé osi dé morso de papa ? De Gaby Laï-Kune ? Non. Zamé ? Non, zamé. Zamé. Solman ke dan lorkès, oui, ma shant inn de son morso. Ah ouais ? Dan lorkès an soiré. Ah ouais, ouais. Mé bon, sé vré. Mé kan té fé Radio Crochet, té shant koi alor ? Non, mé té shant pa Radio Crochet, té akonpagn banna. Té anim, té anim, hein, té anim. Ah. Ou lé koi, ou, kom mizisien ? Ou fé in pé tout ? Pèrkisionis, épi lé kèr. Lé kèr. Hein ? Ouais. Dakor. In zour, pétèt shantèr. In zour, pétèt shantèr. In zour, kom banna la di, ou sort dan dezièm ran, pas o promié ran. Hein ? Parske i paré su in sèn, hein, néna kat ran. Ah bon ? Néna le promié ki lé lartis. Bon, voilà, moin, in bone shoz, alor. Le dezièm, hein, ki lé lé kèr. Le troizièm, ki lé lé zinstriman plito éléktrik kom la gitar é la bas. É le katrièm, lé pèrkision. La, aktièlman, la mézon katrièm. Non, mé i déranz pa moin, hein. I déranz pa. Non, i déranz pa moin. Mé kan ou fé le kèr, ou vari in ti pé ant le katrièm é le dezièm. Oui, sé sa. Voilà. Sé koné. Si Bondié la pitié, ou lé dan le promié. Mé la an kour, la an kour. Non, parske talèr, ma ékout aou in ti kou la, hein, mèm an promié, la, hein. La, pa de problèm, ou asir. Non, i di pa ki asir, mé i dépan de la sitiasion. Èske ou la déza fé dé morso aou tousèl ? Dé morso k'ou la ékri, dé morso k'ou la kréé ? Si, lé an boit. Lé an boit ? Lé antrin travay an studio, la. Mé kan té diskit avèk Néné talèr la, konmsa, li vien fé gitar su mon morso. Ah, dakor. Donk, lé prévu la semèn proshèn. Donk, bientôt, nou va voir Willy, On espère. Willy Laikun, hein, avèk son prop morso, hein, é dé klip, évantuèlman. Ouais. Oui. Hein ? Sé in morso, sé dé trik ki tien aou a kèr, sa, dopi lontan ? Ben, oui, moin na shanson dopi lontan, hein, plis de 10 an. Hein. Mé lé la, ou fé, ou ékout, ou rofé. É kèsk i fé k'ou la pa fé ? Sé le... Mé ma késtion lé in ti pé bizar. Kèsk i fé k'ou la pa fé ? Sé le tan, épi kan ou na in métié a koté. Ah, le tan, ah, la, sé pa in ékskiz, sa ? Ah, si, si, parske i fo pran le tan. Ouais, fo pran le tan. Pran le tan. Ouais. É kan ou di ou sa sort, par égzanp, in morso, si ou sort le morso, apré, pa le tan pou alé shanté, pa le tan pou okipé, pou bien fé in trik, ouais, otan mèt de koté, kan ou di, bon, sé le bon moman, nou sava, nou fé a 100 %. Ouais, parske lé difisil de lié la mizik avèk la vi de fami, oui, sé sir, avèk la vi profésionèl. É moin, ma fé mon shoi, hein, vi de fami dabor, ouais, la mizik apré. Ouais, vi profésionèl an dezièm é vi mizikal apré. Voilà, voilà. Parske i fo mèt, koman i di sa, i fo mèt le trik dan le marmit. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Fo fé bouyir la marmit, kom on di, hein. É la mizik la zamé fé tro bouyir la marmit, hein. Isi, sirtou isi. Sof si ou apèl mésyé Gaby Laï-Kune kom out papa. Ah ben oui, ben la. Parske li la viv de sa mizik pandan pa mal d'ané, hein. Li la touzour viv de sa, oui, éfèktivman, ouais, ouais, dakor, ouais. Alor, kisa ou la shoizi pou nou aswar la ? Ben, mi vé fé in ti klin d'èy a in dalon amoin, parske ma zoué èk zot. Sété in ansien Baccarat, zistoman. Ouais. Yves Ève. Yves Ève, ouais. Ma Périne. Ma Périne, ouais, ouais. Donk, la semèn dèrnièr, ma vi ankor. Ouais. É avan, té zoué èk zot, mé bon, sé dèrnié tan, mi zoué pi èk zot. Mé sé in vré plézir d'antann Ma Périne. Ouais, ouais. É le tit ? Ben, Ma Périne li mèm. Ma Périne. Voilà. Ah, mé lé vié morso la. Ah oui, mé le klip i égzis, hein. Hein ? Le klip i égzis, hein. Oui, oui, i égzis. Mé antretan, laéropor la arivé, la pis la été konstrui dési. Oui, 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 oui. Hein, lontan, sa pèsh mouliné, té laba. Trap makabi. La pi makabi ditou mintnan, néna pi la pèsh makabi mintnan, hein. Banna la fé la pis laviasion dési. I pas ot shoz. I pas ot shoz, hein. Mé néna mèm pi. Ouais, ouais, sé tout in istoir, sak li rakont a travèr sèt shanson, la, in véku, bien sir. Oui, Christian Grondin, le parolié, ouais, sa. Christian Grondin ki lavé ékri sa, hein. Hein, Christian Grondin ki lété du group, Li lé touzour la, d'ayèr, li ékri trè bien, hein. Voilà, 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 voilà. Mintnan, li la ékri pou Analyse osi. Analyse, ouais. Mé pou Ma Périne, li la touzour été la. Ouais, ouais. É sé in bon boug, hein. Ouais, ouais, ok, alor, lé bon. Mé ok, alor, oui, nou fini la-dsi, alor. Ok, à la prochaine fois. Mé bon, nou artrouv in proshèn foi. Nou fini osi dan sèt émision Clip pou zot, la. Big up à Kanal Austral. Big up, big up. Voilà, une belle émission ce soir. Émission Clip pou zot, ouais, où beaucoup d'artistes qui jouent avec Jean-Paul Volnay, avec Gaby Laï-Kune, avec tous ces anciens, comme il dirait là, hein, mais pas besoin, ou sa rakont papa, comme il jouait avec ces dinosaures de la musique. Konmsa, nou, sa, nou, non ? Ah, défoi, mi san moin pti, hein, déza. Ah oui, ouais, sé, ouais, kan banna i rakont dé zistoir, mi ékout bien, mi di, oulala, ok, banna la pas par la, mé, ah ouais, zot lé ankor la. É voilà. Malgré la téknolozi, lévolision, zot lé la, hein. Ouais, ouais, ouais. É nou doi in gran rèspé pou sé mésyé-la. Ouais, tout le monde. Voilà. Ouais. Ok. Merci bien, Willy. Merci beaucoup. Nou artrouv la proshèn foi. Ok, dakor. Mé bon, é nou fini lémision Clip pou zot sur ce morceau de Yves Ève, Ma Périne. Ma Périne, voilà. Sé bon ? Allez, ben, allez, au revoir. Allez, au revoir. rakont zistoir lontan, zistoir zot zèn tan, kan zot té sa la rivièr, pou pès dé ti poison, mé té rant avan 6 èr, pou pa gingn kozman. Ma Périne, katié nout lanfans, ma Périne, mi èm bien ton non. Ma Périne, dopi dé troi zour mi pans, bientô sora in plas goudron. Ma Périne, katié nout lanfans, ma Périne, mi èm bien ton non. Ma Périne, dopi dé troi zour mi pans, bientô sora in plas goudron. René té rapèl, kan li té pas lékol, té antrèn Misèl pou ni poz la kol. Zot té sa ral la Sèn pou éséy gingn in kari. Parfoi mèm zot té i trèn akoté la voiri. Ma Périne, katié nout lanfans, ma Périne, mi èm bien ton non. Ma Périne, dopi dé troi zour mi pans, bientô sora in plas goudron. Ma Périne, katié nout lanfans, ma Périne, mi èm bien ton non. Ma Périne, dopi dé troi zour mi pans, bientô sora in plas goudron. Ma Périne, katié nout lanfans, ma Périne, mi èm bien ton non. Ma Périne, dopi dé troi zour mi pans, bientô sora in plas goudron. Ma Périne, katié nout lanfans, ma Périne, mi èm bien ton non. Ma Périne, dopi dé troi zour mi pans, bientô sora in plas goudron. Zot té rod grin bébé le mèrkredi matin, é kan zot té fatigé, direksion Basin Martin. Pou le bien La Rényon, nou va déménazé. Zot la trouv in solision, fo goudron agré. Ma Périne, katié nout lanfans, ma Périne, mi èm bien ton non. Ma Périne, dopi dé troi zour mi pans, bientô sora in plas